Nyob zoo os, nyob zoo kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ob peb hnub no ces kuv khwv khwv na yom, kuv mus cog qos ces kuv tsis khoom los teb nej cov comment rau nej ces hnub no kuv los teb rau nej thiab. Kuv yuav los teb txog nqe ntawm uas hais tias kuv qhov nyiaj ploj li cas na yom. Ces kuj muaj cov phooj ywg coob leej ntau tus kuj sau ntawv tuaj, kuj sau phem sau zoo tib si na. Tus kuj sau hais tias neeg dag xwb es dag kom Hmoob Amelikas pab nyiaj rau kuv los kuj muaj. Tus sau hais tias ruam ib yam kuv ces luag tej thiaj muab kuv li nyiaj nyiag los kuj muaj yom. Ho tus ho sau hais tias twb zoo nkauj thiab ua cas yuav mus txawj dag luaj li, xyov puas muaj pas ntsis, xyov puas muaj nyiaj nyob hauv na yom. Ces kuv kuj ua tsaug tag nrho nej cov uas nej tseem pab tuaj saib thiab nej tseem tuaj cem thiab yom. Cov tuaj cem los ua tsaug tshaj plaws qhov koj lub sij hawm koj tuaj cem thiab. Cov ho hais lus zoo zoo los kuv ua tsaug tshaj plaws rau nej lub sij hawm uas nej tseem tuaj sau ntawv qhia rau kuv thiab na yom. Nej kuj tseem tuaj sau ntawv qhia rau kuv thiab ces txog thaum kawg kuv thiaj rov qab nrhiav tau kuv li nyiaj ces kuv ua tsaug tshaj plaws na. Kuv twb nrhiav tau kuv li nyiaj los tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm na yom. Kuv tsis muaj sij hawm ces kuv tsis tau los teb rau nej na, kuv tsis tau los qhia rau nej hais tias yog ua li cas li cas na yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia qhov tseeb rau nej hais tias thaum ntawd ces kuv saib ces yeej ploj lawm tiag tiag na, yeej tsis pom kuv li nyiaj lawm tiag tiag na yom. Ces kuv thiaj rov qab mus hais na, rov qab mus hais ces lawv thiaj hais tias zoo nkaus li muaj neeg nkag tau lawm es kom kuv rov qab mus ib yam tias kuv rau npawb xov tooj thiab kom kuv rov qab mus ywg yas dua tshiab na yom, thiab rov qab mus pem thab nab qha ces rov qab mus hais ces laib na, ces rov qab laib kuv li nyiaj na. Ces kuv los qhia me no rau nej xwb, tsam qhia ntau los ua yam li Kaus Loos hais, ua yam li Kaus Loos hais yus yam qhia mas lawv haj yam ntse xwb na yom. Ces kuv kuj ua tsaug rau nej cov uas nej tseem pab pab hlub thiab pab pab txhawj hais tias tsam kuv nrhiav tsis tau kuv li nyiaj na yom. Es nej kuj tseem pab pab qhia hais tias koj mus hais li no li no thiaj tau na yom. Ces kuv kuj mus hais tau, kuv kuj tau rov qab kuv li nyiaj rov qab na. Ces ua tsaug rau nej cov uas nej tseem txhawj txhawb kuv thiab nej tseem hais tias kom kuv ua li no li no thiaj tau, kom kuv mus hais pem thab nab qha, kuv mus es kuv xam nrog lawv thiaj li tau na yom. Ces thiaj tau rov qab los lawm ces kuv nrog, kuv zoo siab kawg thiab kuv ua tsaug kawg nkaus rau nej cov pab pab txhawb na, thiab kuv ua tsaug rau cov uas tuaj cem thiab na yom. Cov tuaj cem tias poj ruam li ub li no thiab tuaj hais tias xav thov Hmoob Amelikas nyiaj, xav thov cov thaub laus nyob tim Amelikas cov nyiaj xwb es kuv thiaj los dag hais tias kuv niam muaj npas xis li ub li no, kuv nyiaj niam ploj li ub li no kom Hmoob pab nyiaj rau kuv na yom. Tab sis peb ua neeg nyob kuv hais rau nej hais tias yog tsis raug nej ces nej tsis paub na. Raug leej twg leej twg thiaj paub os. Raug leej twg leej twg thiaj paub tias tam sim no na khwv nyiaj nyuab nyuab lawm, ces nej cov muaj ces ib txhiab ob txhiab xim na. Tab sis peb cov txom nyem ces txawm yog ib txhiab xwb los peb yeej xav tau tias koj muaj ib txhiab no ntxiv ib txhiab tod ces yeej tau thiab yom. Koj muaj ib phav no ntxiv ib phav tod ces yeej tau thiab, ces peb thiaj khuv khuv xim na. Ces nej cov muaj nyiaj nej kuj tau sau ntawv tuaj hais los puav siab los tsis ua li cas yom. Qhov no ces ua yam li nej hais ruam dhau nej qhia kom ntse xwb, tab sis peb yog tus neeg ntse peb txhob mus sau ntawv thuam lwm tus na. Yog peb ntse txaus lawm peb txhob mus thuam lwm tus yom, es kom lwm tus thiaj paub hais tias yog peb yog neeg ntse. Yog peb ntse lawm peb mus sau thuam lwm tus ces cuag li peb ruam ib yam nws thiab na. Ces kuv kuj ua tsaug ntau qhov uas nej kuj los sau sau ntawv hais ub hais no rau kuv thiab na yom. Twb yog kuv khwv khwv na, ntu no ces kuv ua teb qos ntau ntau ces kuv tseem pais cog qos na yom, kuv tseem pais cog qos ces kuv tsis khoom los nyob tsev, kuv mus pw pem teb ces tsis tau khoom los teb nej cov comment ces kuv los teb hnub no rau nej hais tias kuv twb nrhiav tau kuv li nyiaj lawm thiab. Thov sawv daws ho txhob sau ntawv phem rau kuv thiab na yom, txhob sau ntawv phem thiab. Muaj ib tug tus ntawd mas tej zaum ua li yam kuv hais, tus ntawd mas kuv yeej paub nws zoo thiab. Nws yeej yog yus cov phooj ywg thaum ub thiab yom, yeej yog yus cov phooj ywg thaum ub ntawd. Yeej hais kiag tias ntshe yus tsis kam yuav nws ces nws txhob txwm tuaj thuam yus mob na. Ces nws kuj tuaj sau cem kuv tias kuv mas niam ruam li ub li no, lam dag xwb no yom. Es kuv twb zoo nkauj thiab los cas kuv yuav mus txawj dag cuag no yom. Ces kuv yeej tsis muaj npas xis, ruam li kuv mas yeej tsis muaj npas xis thiab kuv yeej tsis muaj nyiaj yom, ces nws kuj tuaj sau mob kawg li no rau kuv thiab na. Tab sis lawv nej sim xav saib mas, tsis muaj ib tug tib neeg twg xav kom nws mus dag lwm tus li nyiaj yom. Kuv yog ib tug neeg tias kuv tsis kheev dag lwm tus li nyiaj na. Kuv tsis dag tias es kuv ua no no es thov koj qhov nyiaj, kuv tsis tau hais no thiab kuv tsis tau dag tias es kuv txais li no lwm zaus lwm hnub kuv mam them rau koj, kuv tsis tau dag li no na. Ces nej cov los saib los thov nej ho sau ntawv zoo thiab xwb na yom. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg tias yuav los nyiam ua plaub ua ntug los sib hais es nyob rau saum YouTube no kom nrov nrov los yog tias hais kom teb chaws paub paub yus ntawd na yom. Kuv kuj tsis yog ib tug neeg xav los hais los tawm tsam li no thiab, ces nej cov sau los ho sau zoo thiab. Qhov twg kuv ho ua yam li nej hais kuv ho ruam ruam kuv ho tsis paub los nej twb ntse ces nej ho pab qhia thiab. Ces yog qhia lawm no los qhia yam lub siab dawb paug tiag tiag na. Txhob sau tuaj tias ua no no ne ruam tshaj plaws koj na, koj mas ruam li no li no. Txhob hais li no thiab. Yus yog neeg ntse lawm ces yus qhia luag los yuav tsum qhia tas lub siab dawb paug na yom, tas lub siab dawb paug thiab luag thiaj li nco yus txiaj ntsig. Yus txhob tias yus mus cem cem luag tag no yus kaj siab, yus cem cem luag tag los yus yeej tsis kaj siab na. Yus cem cem luag tag los yus yeej tsis kaj siab thiab. Peb ua neeg nyob ces ua yam li lawv hais, taws tsau twb tsis pom tom ntej na yom. Ces hnub no txawm tias koj nyob luag ntxhi los ib hnub tom ntej yeej yuav raug koj. Txawm hnub no koj muaj nyiaj lawm los ceev faj tsam ib hnub twg koj ho txom nyem thiab. Ces ua neeg nyob ces zoo ib yam li yav qos na. Thaum uas koj ntug ntug lawm koj yav qos ntug ntug na yom, es yav qos ntawd ntug ntug es koj muaj muaj plhus na, koj muaj nyiaj lawm ces koj muaj plhus, koj xav tias koj yuav mus hais li cas rau cov neeg txom nyem los hais tau na yom, thiab koj yuav thuam yuav cem lawv li cas los cem tau na. Tab sis zoo li yav qos yeej muaj thaum es yus ntug, yeej muaj thaum yus nqia thiab. Thaum nqia ces yeej hais nqia nqia yuav tu thiab, ho thaum ntug ces koj kuj ntug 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 thiab. Es ua neeg nyob ces peb mam li saib mam li hais thiab na yom. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog qhov kuv los hais tias kuv qhov nyiaj ces yog thaum xub ces yog xa nyiaj li ntawd na yom. Ces kuj muaj peb tug qhab qhoob rau kuv heev thiab na, kuj muaj peb tug qhab qhoob hais tias dag xwb, xa nyiaj ntawd yeej ploj tsis tau na yom. Ces nej cov kuj qhab qhoob rau kuv los kuj muaj, ho cov sau cem hais li cas los kuj muaj. Kuv los teb li no rau nej tias kuv twb hais tau kuv li nyiaj rov qab na yom. Ces ua tsaug rau cov tij laug uas nej tseem pab pab qhia kuv thiab kuv thiaj li paub mus hais na yom. Tus uas pab pab qhia kuv es kuv thiaj paub mus hais los kuv kuj ua tsaug, tus uas cem cem kuv los kuv kuj ua tsaug tag nrho thiab na. Vim yog muaj nej cem cem kuv thiaj rov qab ntse thiab na yom, thiaj rov qab mus hais thiab. Ces kuv ua tsaug tshaj plaws rau nej txhua leej txhua tus thiab. Ib qho ntxiv los yog qhov uas cov tij laug nej kuj nug nug hais tias, es koj puas muaj txiv yom? Koj puas muaj txiv? Yog koj tsis muaj txiv ces thov cov thaub laus Hmoob Meskas pab nyiaj rau koj na yom. Ces kuv hais rau nej hais tias txawm nej saib tsis tau kuv los nej saib tau kuv tus txiv thiab na yom. Kuv muaj txiv na, kuv muaj txiv kawg tab sis mas kuv tus txiv mus hauj lwm tas li tas li xwb ces qhov uas nej pom kuv pheej tsom tsom kuv ib leeg ua teb ntawd na yom, ces yog kuv tus txiv mus hauj lwm tas li os ces tshuav kuv xwb ces kuv ib leeg ua teb ces kuv thiaj tsom kuv tas li xwb na. Kuv thiaj tsom kuv tas li thiab. Ib yam tias tsis tshua laib nyob ua ke yom, nws mus hauj lwm tas li tas li xwb ces yeej tshuav yus ib leeg nyob ntau xwb ces kuv thiaj li thaij video los yeej yog kuv thiab kuv yeej tsom yog kuv xwb na. Ces nej ib txhia kuj cem cem thiab na yom, ib txhia kuj cem cem tias yog tsis muaj txiv ces kom teb rau nej, nej mam li hais cov thaub Hmoob Meskas pab nyiaj rau kuv na yom. Ces kuv hais rau nej hais tias lawv nyiaj txiag ces kuv tsuas ntshaw uas khwv los ntawm kuv ntiag tug xwb na. Kuv tsuas ntshaw khwv los ntawm kuv ntiag tug xwb. Es yog tus twg ho tias siab dawb siab zoo tiag tiag, txaus siab pab tiag tiag, es yog yus txheeb yus ze lawv pab yus tiag tiag los yus yeej yuav tiag thiab mas. Tab sis yog yus cov txheeb cov ze uas lawv pom tau hais tias yus muaj ib qho chaw sim los yog tias yus ua ib qho no yus nyiaj tsis txaus na, es lawv pab yus tiag tiag los yus yeej yuav tiag tiag na. Tab sis yuav kom uas zoo ib yam li qhov nej hais rau kuv tias kom kuv los teb na yom, kuv los teb nej yuav hais kom cov Hmoob Meskas xa nyiaj rau kuv es pab kuv no yom, ces kuv hais rau nej tias kuv tsis tau xav yam no na. Kuv tsis tau xav yam tias kuv los nyob hauv YouTube no los yog tias kuv los ua li no kuv yuav los thov kom cov Hmoob Meskas, cov yawm txiv Hmoob Meskas pab nyiaj rau kuv no yom. Kuv tsis tau xav yam li qhov uas nej xav ntawm ko, qhov no tsuas nej xav xwb na yom, tsuas nej xav xwb. Nej kuj sau hais tias kuv yog ib tug neeg dag noj dag haus thiab kuv yog ib tug neeg thov khawv na yom, nej kuj sau li no rau kuv thiab. Ces kuv hais rau nej tias Kuv tsis tau thov li na. Txij thaum kuv hlob los li no na, ces kuv tsuas khwv noj nruab liaj nruab teb thiab kuv tsuas khwv raws li kuv txoj kev khwv txaus kuv noj xwb yom. Ho kuv tsis tau mus thov leej twg ib pob ib thooj hais tias, o, thov koj muab ib pob nyiaj rau kuv, thov koj ib qho nyiaj, kuv tsis tau mus thov ib yam li qhov nej sau ntawv rau kuv thiab qhov nej xav ne yom. Qhov no tsuas yog nej xav xwb. Es txawm nej ho muaj nyiaj lawm los nej txhob xav phem no rau kuv thiab ne yom. Txawm tias kuv ho txom nyem los kuv yeej hais kiag tias kuv txom nyem os. Txawm tias kuv ho txom nyem ib yam li qhov nej pom niaj hnub liaj teb no xwb los kuv yeej txaus siab rau kuv lub neej thiab kuv yeej txaus siab rau kuv txoj hmoo na. Vim yog txoj hmoo no yus xaiv tsis tau na yom, ces yus yeej xav kom yus nplua nuj los yus xaiv tsis tau ces yus thiaj txom nyem na. Ces thov nej ho pom los thov nej ho txhob sau ntawv phem rau kuv thiab na yom. Nej txhob sau ntawv phem rau kuv thiab. Kuv los teb li no rau nej hais tias kuv yeej muaj kawg na yom, muaj txiv ces kuv yeej muaj kawg tab sis yog nws mus hauj lwm ces tshuav kuv ib leeg nyob ntau xwb na yom. Ces nej kuj cem cem kuv heev thiab na, cem cem tias yog kuv tsis muaj txiv ces hais nej mam li hais cov thoob Amelikas pab nyiaj rau kuv na yom. Ces kuv hais rau nej tias hais lo lus ua tsaug, yog hais tias nej ho txhawb lo lus ua tsaug tuaj rau kuv thiab txhawb dag txhawb zog hais lo lus zoo ces kuv ua tsaug tshaj plaws na. Tab sis yog yuav kom tias kuv cia li mus thov nyiaj na yom, ces kuv hais rau nej tias kuv yeej tsis zoo ib yam li nej xav thiab, qhov no ces tsuas yog nej xav xwb. Kuv twb tsis paub tias yuav mus thov nyiaj yuav mus thov li cas thiab na. Ces hnub no kuv los teb li no rau nej xwb es txawm tias teb tau tej qho siab zog thiab los nej cov uas nyiam nyiam los caum kuv thiab nej cov uas los comment phem rau kuv na, nej ho xav li cas rau kuv na. Nej ho xav li cas rau kuv thiab, rau qhov tias yog nyob li ntawm lwm tus ces lawv yeej npau taws tab sis nyob ntawm kuv ces kuv yeej hais kiag tias tej no ces tsis txog twg yom, vim rau qhov tias yus tsis tau thov ces tsis ua li cas na. Ces hnub no kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus no xwb es kuv ua tsaug tshaj plaws qhov nej qhia qhia kuv es kuv thiaj li nrhiav tau kuv li nyiaj thiab na yom. Ces hnub no kuv los teb no rau nej xwb os. Kuv twb tsis khoom thiab ces kuv niaj hnub mus cog qos xwb ces kuv los teb li no rau nej xwb na. Ces yog tias nej leej twg pom no los sib pab share mus kom sawv daws ho pom ho paub tias kuv twb nrhiav tau lawm na yom. Es kom nej cov nyuam qhuav los pom kuv daim clip video ntawd los nej txhob cem thiab yom. Nej txhob cem thiab, ua neeg nyob ces ua yog li lawv hais, yus yeej taws rau tsis pom tom ntej na yom. Ces koj yeej tsis pom txoj hmoo ces tsis paub tias txoj hmoo yuav coj yus mus li cas no na. Ces nej cov ho muaj nyiaj lawm los hais lus los yuav tsum hais kom zoo me ntsis thiab yuav tsum hais kom yog lus thiab na. Ces hnub no kuv los ntsib nej li no xwb os.